Коронавирус чирӗ тӗнчипех сарӑлса пырать. Унпа аптракансен хисепӗ кунсерен ӳсет. Китай Республикинче кӑна 362 ҫын вилнӗ. 18 пине яхӑн чирленӗ. 27 ҫӗршывра коронавируспа чирлисене тупса палӑртнӑ. Раҫҫейре те 2 ҫын чирленӗ. Вӗсем халӗ сывалса пыраҫҫӗ. Чӑваш Енре те тимлӗхе ҫухатмаҫҫӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлаканӗн Олег Николаевӑн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн коронавируспа кӗрешмелли план йышӑннӑ. Республикӑра 15 инфекци стационарӗнче 408 вырӑн хатӗрленӗ. Чирленӗ ҫынсене уйрӑммӑн сыватма 44 бокс пур. Унта харӑсах 70 ҫынна сиплеме пулать. Чирлекенсен хисепӗ ӳссе кайсан тата 1529 хушма вырӑн йӗркелеме майсем пур. 202 реанимаци койкисем чирлисене йышӑнма хатӗр. Паянхи куна Шупашкарти ача-пӑча больницинче 3 ачана сӑнаҫҫӗ. Вӗсен вирус инфекцийӗн паллисем пур. Вӗсенчен иккӗшӗ Китай Республикинчен канса килнӗ. Виҫҫӗмӗшӗн ашшӗ-амӑшӗ Китайран канса килнӗ. Васкавлӑ пулӑшу больницинче Китай Республикинче канса килнӗ 2 ҫынна сиплеҫҫӗ. Анчах вӗсен пӗрин те коронавирус диагноз ҫирӗпленмен. Кӑрлач уйӑхӗн 31-мӗшӗнче тата 2 ентеш Китайран килнӗ. Хусан аэропортӗнче вӗсене тӗрӗсленӗ. Сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Викторов пӗлтернӗ тӑрӑх, коронавирус чирӗ нихӑшӗн те ҫук. Китайран килнӗ ентешсене пурне те 14 кунлӑха ҫынсенчен уйӑрса тӗрӗслев ирттереҫҫӗ. Инфекци чирӗсемпе кӗрешес тӗллевпе 160 бригада йӗркеленӗ. Медицина учрежденийӗсене кирлӗ хатӗр-хӗтӗрпе тивӗҫтерӗҫ. Ӑна валли тата 49 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Халӑх йышлӑ пухӑнакан вырӑнсенче дезинфекци ирттермеллине палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Трофимова, Павел Иритков.